Takhu mkhu rao tikna onglai di, taoh wo bari khe ye chubu ye ye tongmo somoi ongmo ni baoh ye, hor wo baihkhouh ni thanng pho torch kroimani ta baihkhouhlai di. Miyakhe hor wo keha class 9 no pore ye tongnai plaster Horsing para ni kla bsa chubu bai su ye thoi ye thanngsa ha. Abo no khna ye Anando Bazar YBA region ni thanng ye mairung rao akhe se je yakchuhmo sni rangkhau poicha deing yo pho brao thanng ye nangkhruh ha. Abo mang thaohphi ya YBA ni keha members ongmo ni baoh ye bung no YBA flag bai khe ye man ri ye hoih yag ha. Bung no flag ba potaka ri ye brom ri ma panda wo chini unit ni president, chini ang phaiyong Pondino no thanng ye flag ri ya nini bung no jora ya hoih ma. Bung sung sung no chung YBA bai chini loge no tongnai hing ye chung bini asa khe ou, akhe bini phola pho no kaham khe ongja thong hing ye chung bini sahka wo prathona pho no chung khe khulai ou. Akhe taoh khe chung rom sing ni kam pai ha, phathar wo guardian no je chung manoi sama tui phimo rao yaphaih ri nai rangkhau poicha pho no sa chung je yakchuhmo sing yaphaih ri ni hing ye tui phaimo rao tong. Phathar wo hing nai. Tripura ni phathar wo thanng ye lekha snungchu ye tongnai rao bo ye bari khe kaukma kaham, khupor kaham tuibi ye phai ha Dyna Group of Institution, Bangalore. Abo khe kma hing ha hing khe Dyna Group of Institution, Bangalore admission la ni choung tongnai rao bo le admission fee free ong nai, rangkhau ha pho rinai nang ya khe admission lamai nai free khe ye. Hostel fee maha souh talboi 4000 saisi broi, are khe ba 4000 talboi ma ri nai, abo ni khui ye maha pho ma ri ya ong nai. College ni fee pho government scholarship bai no ong nai. Limited seat class 10 pass bai class 12 pass rao ni baoh ye. Bo Dyna Group of Institution Bangalore wo course tongmo rao khe GNM Nursing, BSc Nursing, PBB na SC, MSc, Paramedical, Pharmacy, Management Course, BBA, BCA, BCom and MBA session 2025 ni baoh ye. Je boro admission lamchu ye tongnai rao le kma no naising tong, takhum pho rao screen wo nuhmo number bai khe krunglai mai nai. Number ong ha 9233706879.